الذي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. هو أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, par so rahmat, so pitie e so benediksion ki nou prezan isi azordi. Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, selwi ki pa finn kit nou san enn gidans, exsepte ki inn avoy leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom nou model parfe e Al-Qur'an kom nou konstitision. Pena lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, nou ateste fermeman ki li tousel ki detenir kontrol de sa lemond e ninport ki existe. Bann frer e bann ser an Islam, kom enn ti rapel, sirtou dan moman ou dan sa zaman ki nou pe viv, nou pe reste mwaye enn kantite fitna. Fitna pe tap for dan tou lang, mem li kapav o nivo sosial, o nivo enn fami, me li osi o nivo nou din, o nivo nou relizion, o nivo nou jamaat, o nivo nou umma, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. San dout, bann frer e bann ser an Islam, qadiyatu Palestine, seki nou apel ki pe ariv dan Lapalestinn, the concern of Palestine, se qadiyat jami'il muslimin. Se enn kiksoz ki konsern tou bann mizilman. Kan dir tou bann mizilman, bann zenn, bann vie, bann madam, bann misie, tou ki form parti dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seki apel sa konfli dan Palestinn, lor later de Sham, li konsern nou tou. Kan li konsern nou, vedir ki nou ena pou reponn pou sa. Nou ena pou reponn konsernan qadiya Palestinn. Deza, sa plas la, kouma nou kone, se miras de nou bann ajdad. Se leritaz de nou bann anset. E nou, antan bann selwi ki pe swiv nou bann anset, pran depi dan listwar Lislam, bann selwi ki lite dan semin Allah, alor nou, antan ki bann ti zanfan ki pe swiv, li nou devwar, li enn kiksoz ki relie a nou. Deza, li konsidere kom Mi'raj al-Muhammadi, seki nou apel plas kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer asansion kot Allah subhanahu wa ta'ala, depi Baytul Maqdis ver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li ena enn gran valer pou nou, e osi aster li konsidere Palestinn, Masjid al-Aqsa, Al-Quds, konsidere kom Ahd Umari, savedir Umar radiallahu anhu so langazman. Li kit so plas kot li ete, li al rekiper lakle depi lame de bann kretien, e pou regagn Masjid al-Aqsa, pou montre nou ki kantite ti ena a ker Baytul Maqdis, la Palestinn, Filistin, dan leker de bann selwi ki avan nou. Bann frer e bann ser an Islam, apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selman 6 an anviron ki bann mizilman ti perdi Masjid al-Aqsa, me apre sa, parey kalif de Lislam, Umar radiallahu anhu, li ti repran Baytul Maqdis. Kouma ti inportan, kouma ti enn loner bann mizilman renetway Masjid al-Aqsa depi malpropte de bann kretien e bann Zwif. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Bann Zwif e bann kretien, zot pa pou satisfer. Zot pa pou satisfe ziska dernie moman, zot pou rod bann konfli avek bann mizilman, afin ki zot rekiper ou tou sinpleman kontrol Baytul Maqdis dan Al-Quds. E koumsa, kan nou get dan listwar, bann frer e bann ser an Islam, apre Omar bin Khattab radiallahu anhu, bann mizilman ankor reperdi Baytul Maqdis. E la, nou gagn rol de bann krwazad, kot ti ena lager. E de la, bann la rekiper Masjid al-Aqsa. Rekiper Masjid al-Aqsa e bann la donn sa dan lame de bann Britanik, bann Eropeen. E osi, bann la kit sa dan lame de bann kretien. Ki arive, bann frer e bann ser an Islam? Sa se listwar repet, kouma nou dir. Listwar li repete. De la, an 1917, deza nou konn deklarasion Balfour, kot finn anonse klerman ki Izrael pou bizin ena so plas lor later Palestinn. Pou bizin ena so home. Vini enn swiv, nou trouv an 1948, kan aster rol de bann Arab. Bann Arab kot zot side avek bann lennmi de Lislam. E nou gagn tou dernieman 2020, kan ti ena osi akor de Abraham, Abraham Accord. E la nou gagn, sa nou dir, zordi dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deza nou prediksion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so prediksion, li touzour la avek nou. Ki pou ena bann selwi konsidere kom bann vander dan sa umma. Bann selwi ki vann lalit. Akoz ki kiksoz? Akoz dunya. La nou gagn trwa gran pei o koumansman ki bann la inn separ zot, nou gagn Dubai avek alantour, seki apel UAE, United Arab Emirates, nou gagn Marok, nou gagn Bahrein, e answit ena Lazordani osi. Bann selwi ki inn rant dan sa akor ou tou sinpleman Lamerik ki ti mediater ant Izrael ek bann pei Arab. E Lamerik amenn sa rol la, li, en. Lamerik pe amenn sa rol, swadizan pe amenn lape, me pe donn lavantaz a bann zionis. Alor nou gagn bann Arab, bann vander, bann selwi ki fasilman rant dan sa akor Abraham, e la ki vedir normaliz relasion. Normaliz relasion, pa selman kote trade la, savedir kote biznes, me nou pe rekonet twa, o Izrael. Nou pe rekonet twa, o Izrael, ki to ena to par lor later Palestinn, ki to ena enn leta. Ki kalite trete sa? Ki kalite normalizasion, bann frer e bann ser an Islam? E la, pou nou dir, sa se bann gran grande de sa ummat, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E la, dan ler ki nou pe koze, pran depi le 7 oktob, 7 oktob 2023, kan ti ena sa ti latak de lapar de nou bann frer, ser de later de Gaza ou de la Palestine. Alor, tre biento pou ariv 2 an. Konbien bann Palestinien bann touye? E konbien bann Izraelien ki mor lot kote? Plis ki 60 000 de nou bann frer, ser, zanfan, tipti, ki inosan, pa konn nanye. Bann la touye depi enn kote. E kan nou pe get bann reportaz, sa bouraz krann ki bann la fer avek bann zom Izrael. Tir sa pitie, pena okenn raham. Kan pran enn zanfan koup li devan zot, tir lame, lipie, pena okenn raham, pena pitie. Kan nou get bann reportaz, e nou, nou vini pou kraz partou nou. Sem ki li bet, ki si enn mizilman aktielman 2025, dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn bet si enn selwi ki panse, to kone, be sa se lager Hamas avek Zionis. Fos. Se lager, pou nou dir sa, laverite kont foste, fas a foste. Lager bann mizilman fas a bann koufar e Zionis, pir de bann lennmi de listwar. Zionis, pir de bann lennmi de listwar. E de la, pou ena bann selwi ki pou side avek zot. Bann frer e bann ser an Islam, dan listwar, e Allah subhanahu wa ta'ala, li fer bann verite paret. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer bann verite aparet. Kan nou get dan lepok Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah, dan sa lepok la, hein, anviron, kan nou koz lane Hijri, ver le 492 Hijri e an 583 Hijri, savedir pre 90 an, pre enn siek, ki bann mizilman inn lite. Pa pe koz enn lane, de lane, pre enn siek. Vedir, pre 100 an bann mizilman pe kontign lager kontinielman. Me selman dan sa moman la, ena bann vre zom ki vinn deboute. Ena bann vre zom ki deboute dan tou nivo. Li koumanse par bann savan de sa lepok, ki amenn zot koudme ansam, motiv bann dimoun konsernan lalit dan semin Allah. Sa bann houkam ki ti ena bann gouverner dan sa lepok, bann selwi ki pe diriz bann expedision ver Lapalestin. Kan dimoun et motive, bann frer ser et motive, Allah subhanahu wa ta'ala avoy so ed. Alor, ena servi kom argiman, be, nou tro tigit. Be, lekip de Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah, fas a bann krwazad, be bann la ti boukou pli boukou. Kan pe al afront bann la dan lager, e nou konn lager de Hittin, me konbien avan sa mem, konbien bann gouverner bann mizilman ki mor? Konbien bann dan larme bann mizilman mor? Boukou. Me selman enn kiksoz ki fer, ti fer, sa sinserite, e zot konn valer Masjid al-Aqsa, inn fer zot kontign tini ferm, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn zot viktwar. E nou konn viktwar Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah fas a bann krwazad pou rekiper Masjid al-Aqsa. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم." E viktwar li pa vinn par rapor a mwa, seki mo panse, fason ki mo azir. Non, viktwar li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala sel. Dir, "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Sourah Al-Imran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan il s'agit de kontrol de sa lemond la an antie, pouvwar, al-mulk, li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa pouvwar, sa kapasite, viktwar a selwi ki anvi. E Allah subhanahu wa ta'ala, li ras pouvwar a bann selwi ki anvi. Allah subhanahu wa ta'ala donn loner a bann selwi ki anvi. Allah li aras loner avek bann selwi ki anvi akoz zot imiliasion. E Allah subhanahu wa ta'ala, biyadikal khayr. Tou dibien trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Dibien pa vinn dan mo jamaat, non, dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka ala kulli shay'in qadir. Sertennman Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Biensir, bizin sakrifie enn parti pou devan ena kiksoz de meyer. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Al-Imran, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas." E sa bann zour, kot ena zour, ena bonn soz, ena viktwar, ena bann moman kot vinn kom bann challenge. Perdi parmi ummat, perdi parmi ummat. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir parmi imin, Allah subhanahu wa ta'ala li met li koumsa. E Allah subhanahu wa ta'ala, ena moman kot bann mizilman pe perdi lavi, me Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn enn form de tes, al gete komie selwi ki koz de verite. Kan dir nou ena konfians dan Allah, kan dir nou devoue pou ummat, nou pou al gete komie vreman devoue pou ummat. Komie ki devie par rapor a bann kiksoz duniawi, pozision, li anvi gagn pozision, li anvi so dunia et sekirize. Alor de la, ki li fer? Limem li vann so din. Ba'a dinahu li'aradin min ad-dunya. Li vann so din akoz bann kiksoz monden. A tou nivo, bann frer, bann ser an Islam. Kan nou asize, nou reflesi zordi, nou pe koz koumsa bann gouverner bann mizilman. Get gouverner bann mizilman, get komie ki vreman, ena ki zis koze. Me bann vre zom, la kalam faqat, pa selman koze, walakin fi'l. Bann la met an pratik seki zot dir. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan trouv sa sinserite la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn so plis. Alor, bann frer e bann ser an Islam, sa konfli mizilman fas a bann zionis, li pou kontigne ila yawmil qiyamah, ila yawmil akhir. Kouma nou kone, sa linzistis ki pe deroule a tou nivo, o nivo internasional, kot bann selwi ki koz konsernan drwa imin. Nou get enn tipe Gaza ki pe deroule laba. Nou lir enn tipe, nou pe get dan video, nou pe gete dan news. Ena pou dir pa get Jazeera. Omwin nou pe kapav gagn sours. Wallahu a'lam, me linformasion ki nou ena, kan il s'agit de manze bwar, pandan komie zour nou bann frer ser pena manze bwar. Bliye elektrisite, bliye bann swin medikal. Montre ou sitan ki nivo lafaminn tap for dan Gaza, ki si bann la gagn manze osi, zot pa konsome, zot malad. Nou tou ki ena vini la, alhamdulillah, nou dezene kot nou. Ena ki pankor dezene, apre nou dezene la. Sekirite, nou gagn tou dan plato. Me omwin enn panse spesial pou sa bann frer ser lor terin de Gaza, lor terin de Sham, lor ard de Sham, kan nou pou kestione pou sa, parski qadiyatu Filistin, hadi qadiyatuna. Sa se nou concern, nou pa kapav res insansib. Enn mizilman, li pa kapav dir, mwa, mo get zis pou mwa. Si enn mizilman an 2025, e dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa pe koz konsernan Gaza, li pa montre enn concern, li bizin revwar so iman. Revwar so iman. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam met nou an gard konsernan sa bann frer e bann ser an Islam. Selwi ki pa pran kont so ummat, so frer, so ser, lor terin de Gaza. Bann frer e bann ser an Islam, leker desire, larm koule, disan koule, par rapor a seki pe traverse lor later de Gaza. Malerezman, nou pa gagn lokazion pou ale. Bann la blok partou. Me pou ena tre biento, kontan pa kontan, o twa bann koufar, o zot bann koufar, o selwi ki pe amenn rol enn tiran, Faraon de nou lepok, kone ki tre biento, an-nasru min Allah. Viktwar depi Allah subhanahu wa ta'ala, tre biento nou pou fer viktwar lor lemond an antie e Lislam pou prevalwar. أقول ما سمعتم فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Enn parol ki dir, "لن يخرج اليهود من فلسطين إلا بالجهاد." Bann Zwif pa pou et expilse depi Lapalestin, exsepte par jihad, par lalit dan semin Allah. Bizin pa per, bann frer, bann ser Islam. Kan nou koz jihad, koumanse par noumem toudabor. Prepar nou pou fer fas bann lennmi de Lislam. Konbien disan de nou bann frer, ser pe koule lor sa later la? Konbien traka nou pe gagne? E nou, dan Lil Moris, nou sitiasion li diferan par rapor bann pei arab. Bann selwi ki ena pe koz gran gran koze, pou dir, "Be vwala, to kone nou avoy bann ed." Pa zis ed ki bizin, pa zis dwa ki bizin. Prezan, koup bann relasion, ki normalizasion dan enn plas ki pe kokin nou bann terin? Kot normalizasion deboute dan enn plas kot bannla pe kraz lakaz nou bann frer, ser? Kot normalizasion deboute dan enn plas kot bannla pe sekestre nou bann ser, bann mama, bann papa, bann zanfan, pena pitie lor bann zanfan? Kot normalizasion dan enn plas kot li konsidere kom sakre pou nou, bannla pe kokin nou plas sakre? Normalizasion? Ki normalizasion? Pena okenn normalizasion. La ena selman jihad. Jihad dan Lapalestin, bann selwi ki pe kapav prezan laba pou defann lakoz de Lapalestin. Malerezman, dan sak letan finn ena bann selwi ki trayir sa oummat, bann vre vander, kouma nou dir, bann vre, bann ki amenn bann traizon par rapor a nou bann frer dan Lapalestin. Parfwa nou dir, res trankil, li vo lor. Me kouma kapav enn bann sertin ki zot kontrole, ler ki nou rapel enn parol enn bann selwi ki ti la avan, alhamdulillah, fer raham lor li, bann selwi ki finn aprann dan bann pei arab, me selman finn gagn lakonesans ki bizin. Kan li met an gard konsernan pou ena enn bann selwi ki pou gagn bann linflians, ki aprann dan bann pei arab, me selman silabis, ou tou sinpleman fer enn bouraz dikrann, fer zot vinn bann alie avek bann zionis. Alie bann zionis. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn deskripsion bann Khawarij, ki li dir? Se bann selwi ki koz mem parol kouma nou, Al-Quran wa Sunnah. Si to get bannla zot swalat depas nou, nou tro feb. Tro feb par rapor a swalat ki zot fer. E zordi nou trouve ena ki degize. Me thawb, bone, sa se laparans. Inportan, wi, pa dir pa inportan. Me selman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam met nou an gard konsernan bann aimma al-mudillin, bann selwi, bann imam ki egare, bann selwi ki pou res avek zot dan nar jahannam, bann ki amenn ansam avek zot ver bann alie, bann zionis. Nou kapav servi gran term, bann frer. Gran, gran term nou kapav servi. Nou, nou bann salaf. Salaf, gagn per pou servi sa, sitan li nob sa parol la. Nou, nou bann alal haq. Nou tou lor laverite. Tou dan legarman. Li fasil mont lor mimbar pou dir, me vwala, mo tousel lor laverite. Nou tousel lor laverite. Me gete, ki bann selwi ki vreman pe trayir sa oummat. Trayir sa oummat. E nou konn levennman, ena enn sef de video, sorti Dubai. E Dubai, fek nou fek dir la, UAE, bann pli gran tret par rapor a nou oummat, al sign trete normalizasion, Izrael, nou rekonet twa. Kontign touy nou bann frer, ser, kontign sekestre nou bann ser, kontign koup nou bann later, pran Baitul Maqdis, pa enn problem. Sef depi Dubai pe dir, e vwala, 90% bann Palestinien insilte Allah, zour Allah. Wi, ti kominike apre pou dir, wi, non, nou pa dakor avek sa. Me kouma nou kapav invit enn kelkin dan enn moman kot bannla pe bizin nou ed? Palestinien pe atann. Konbien reportaz nou finn gete? O bann frer, ser, nou, nou isi, nou pe lite, zot laba, pans nou dwa. Pa mal pans nou. Ena enn frer fer enn video, se akida de bann selwi ki dan Palestinn. Akida, apre avwar dir bannla ki insilte, amwin zot pa konn sa parol ki ve dir, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Tou sa Palestinien la, ena mama ki perdi tou so zanfan, ena inn sorti dan laboutik, retourne lakaz inn kraze. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. pa ase, pa sifi pou montre, me nou trouv bann vre tret. Bann vre tret, bann ki pe desir sa oummat a tou nivo. Dan enn moman la, bizin koz pou Palestinn. Ale, al set kont Shia aster. Fer dawra. Koz konsernan legarman de Hamas. Koz konsernan ki fer bann Hamas. Parski bann la kone, sa bann, ant gime, fos salafi, ki zot dir, be vwala, nou tousel laverite. Nou, nou bizin kapav montre zot laverite. E de la, dan enn moman kot bizin side avek nou bann frer ser, me non. Me non, la bizin fer bann dawra, explike, o bann frer ser, kas somey. Selwi ki pe reponn, "Hayya ala salah", limem pou reponn, "Hayya ala al-jihad". La bizin motiv bann frer, ser, pran kont dan ki direksion nou pe ale. Malerezman, nou swazir bann sitiasion kot pou pli grav sa bann oummat la. Biensir, kan nou pe koz Hamas, nou koz Ikhwan al-Muslimin, bann la pou kalif. E sa bann la, kouma nou kone, finanse par bann selwi ki anvi res lor tronn, lerwa. Alor, a okenn moman zot pa pou side avek bann selwi, bann moujahidin. Zot pa pou side avek bann moujahidin. E par Allah, alhamdulillah, nou ena zistis dan nou bann frer, bann ser an Islam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." E se koumsa nou finn met zot kom enn kominote de zis milie. Ena adala dan nou, ena zistis dan nou. Nou pa dan sa extrem, nou pa dan sa extrem. Nou fer enn balans dan enn sitiasion. Bann savan de nou lepok, tou finn tom dakor, ki va nou pa kapav blam, dir, wi, ou kone bann Iran, se tou kafir, nou, kouma dir, nou kondann, a okenn moman nou pa side avek akida de bann Rafida, zame, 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 e nou pa pou fer li. Me dan enn moman kot nou met dan balans, kisannla pli bon la? Sa bann zionis ki listwar kone bann vre tiran. Pe touy nou bann frer ser, se lennmi de tou limanite. Me eski nou dir non, be la nou fer enn dawra, nou montre, be vwala, get Rafida, get Shia. Allah subhanahu wa ta'ala, si nou, nou pa debout pou nou oummat, pou defann lakoz de din, Allah subhanahu wa ta'ala ranplas nou par enn lot qawm. Ki bann la pa parey kouma nou, me selman zot fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn fer. De la, bann frer e bann ser an Islam, napa rant dan piez sa bann selwi ki dir nou laverite, nou tousel laverite. Zot tire enn kont tou. La tou dernieman koz kont Parvez Kariman, Oustaz Parvez Kariman, rahimahullah, ziska ler pou enn problem apre so lamor. Me nou trouv kouma li enn traizon ou tou sinpleman enn fos rout. Alor, mesaz a bann selwi ki ziska ler pe ekout zot. A masjid ki ziska ler ankor pe donn plas a sa bann ki zot, zot enn sel bann azanda ki kasiet, ki side avek bann alie zwif, zwif e zionis. Wallahul musta'an, Allah protez nou. Parfwa nou pe bizin pran bann pozision, bann frer e bann ser an Islam. Parfwa nou pe bizin pran bann pozision, bann frer e bann ser an Islam, ki fer devan Allah nou pou koupab. Devan Allah nou ena pou reponn. Tro zoli pou vini, nou konn enn disenn koze, wi. Nou konn bann frer, bizin gard roza, bizin fer tasbih, bizin lir Koran. La se moman bizin koz konsernan realite lor terin, bann selwi ki pe desir sa oummat. Nou pran nou responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala e nou fer dwa avek Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tini ferm e ki nou pa vinn enn tret par rapor a oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tini ferm lor sirat al-mustaqim, lor tariqa le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e nou pa vinn enn dimoun selman laparans. Non, Allah pardonn mwa e nou tou ki la, nou travay dan enn semin, lor enn semin, sirat al-mustaqim, sirat alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kouma nou kapav alie avek bann selwi ki maghdub alayhim? Kouma kapav? Kouma kapav nou alie avek bann selwi ki dallin, bann selwi ki egare? E bann la pou kontigne. Al get enn tipe dan Dubai laba. Get enn tipe. Nou pe koz kont Shia, laba pe invit bann Shia. Pe invit bann non-mizilman ki malang. Vini, vinn, vinn, vinn danse. Korek, e fitna pe kontigne koumsa mem. Kan nou vinn dan balans, pa vinn inzis. Pa et enn selwi ki inzis, ena zistis dan nou, tini ferm lor sirat al-mustaqim. Koz laverite, kan ena pou dir laverite, nou dir laverite la, an bien, alhamdulillah. Me selman, fas a bann selwi ki pe, kouma nou dir ankor, pe desir sa oummat la, pe kas sa oummat la, nou kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou konsantre nou da'wa, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala met barakat, e nou, nou pa invit ver group nou. Nou pa invit ver swiv ver intel, nou invit ver Al-Quran wa Sunnah. Lapersonn li swiv Quran e Sunnah e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين على أرض الشام. اللهم انصرهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم اسقهم. اللهم أطعمهم. اللهم عليك بهؤلاء اليهود الغاصبين. اللهم عليك بالصهاينة. اللهم دمرهم مددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم العنهم. اللهم عليك بهم. اللهم عليك بهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم لا نملك لفلسطين إلا الدعاء ومنك الإجابة، فاستجب دعاءنا يا مجيب الدعوات. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.